Azul, merḥba yes-wen, ya sima-nwen i tikkelt nniḍen ɣer lkula. Ass-agi, am akka tettwalim, wwiɣ-awen-d lḥaǧa xlaf, lḥaǧa différent ɣef wayen i wen-d-sɛeddayeɣ yal ass di les vidéos-inu. Ass-agi d nnhar useyyeq, nnhar n nettoyage, puisque teẓram le week-end ttilin warrac deg uxxam. Ṣafi, kula ḥaǧa ten-xeddmen akken i sen-ihwa. Ssebt, non, lḥedd, ma ara wayen ala kuy. Kula ttenkareɣ ccɣel, xeddmeɣ un grand ménage. Ṣafi dagi, profitiɣ wen-d-sentiɣ mačči amek i ttseyyiqen, amek i ttnitwayen, ẓriɣ tiyawin-nneɣ akk ḥercent akk, ssnent akk amek i ttnitwayent. Mais peut-être ad ken-id-nfeɣ s wacu les produits s wacu i ttnitwayeɣ, neɣ acu sexdameɣ nekkini comme produit di lménage. أحلى سلام، أحلى تحية لحبيبات وأحباء كولا. نقول لكم مرحبا بكم. اليوم جاتكم كولا بفيديو مختلف على الفيديوهات اللي والفتوها. اليوم كولا حابة تشارككم ماشي كيفاش ننظفوا، بالك حبيت نفيدكم بالمواد اللي نستعملهم أنايا في التنظيف. كما تعرفوا كل واحدة والطريقة تاعها والمواد اللي تستعملها. أنا لقيت مواد هايلين و efficaces كما يقولوا، فعالين، عندهم فعالية كبيرة، على بها حبيت نشارككم بها. تبعوا الفيديو إن شاء الله يا ربي تدوا الفايدة. Am akka tettwalim, kumaṣaɣ-d sixseɣ akk ddunit, ttḥemmiɣ ad ḍeggreɣ aṭas n waman ar lqaɛa, ḥmiɣ ad tt-id-ḥukkeɣ bien. U dagi, comme ufiɣ le sèche-linge-agi yeččur akk d aɣebbar, mi ḥǧaǧeɣ deg balcon, ddmeɣ-d ad t-ḥukkuɣ, yedda-d deg useyyeq ass-agi. Donc xedmeɣ-t akk s ccita. Xedmeɣ-asen i waman-nni cwiya l'eau de javel, cwiya l'Omo, d ayagi kan. U kumaṣaɣ ad tt-ḥukkuɣ, sixseɣ-t akk d'abord, llexsen akk yifḍan-nni. Si syina bdiɣ ad tt-ḥukkuɣ s ccita, am akka tettwalim, di dqiqa yekkes kullec, xaṭer cwiya uɣebbar kan si berra, d ayagi kan, mačči ḥaǧa grave. Donc dagi kumaṣaɣ ad t-sliyiɣ, am akka tettwalim, atan yurar très bien. Voilà. حبيباتي، هنايا بديت ب sèche-linge هذا ولا منشف الملابس. هذا كنت حطيته في البالكون، ومن بعد حكمت فيه الغبرة، بعد نظفته بشوية ماء وشوية جافيل وخرج يشعل. هنايا حبيت نفيدكم هذا ال produit ولا هذا produit، كيفاش نقولها، راحت لي الكلمة. ينظف كلش، ينظف التلفاز، ينظف الخشب، ينظف كلش وهايل. المهم تحكموا منشفة مليحة ويخرج لكم حاجة اللي نظفتوها تشعل. شوفوا كيفاش ولا هذاك sèche-linge وهذيك المرآة خرجوا الله الله. Daɣen ad ken-conseiller s le produit-nni nniḍen, winna tesnitwayeḍ yis kullec. Genre, tesnitwayeḍ yis la télé, tesnitwayeḍ yis les meubles, kullec yettuɣay-d kullec, Allah Allah. Mais ad ken-conseiller, ad wen-d-iniɣ, sxedmet tabeḥnuqt zeddigen, ur numis ara déjà, xaṭer ilaq ad tesɛum tabeḥnuqt spécial i ccɣel-agi. Voilà. I wakken ad d-iffeɣ le résultat acki. Surtout la télé, ilaq tabeḥnuqt-is weḥd-s, mi tekfam ad tt-tessirdem, ad tt-tessekwem, ad tt-tejmɛem i usexdem nniḍen, tikkelt nniḍen. Voilà. Dagi, mi kfiɣ irkelli, atan Yanis yelḥeq-d si l'école, yeqqim yettnezzih. Nekkini kecmeɣ ɣer tkuzint wakken ad kemmleɣ afrijider. Kemmlet la vidéo, u ad twalim amek i ssardeɣ afrijider mebla aman, u yeffeɣ-d yettbelli, yeffeɣ-d yettraḥ d aẓidan, yeffeɣ-d acki-t. حبيباتي، هنايا بعد ما كملت كامل التنظيف خارج الكوزينة، كملت الصالون، كملت les chambres الأخرين، كملت ال couloir، كملت كلش، خليت الدنيا تشعل ودخلت الكوزينة باش ننظف الفريجيدير، خاطر كيما تعرفوا آخر الأسبوع الفريجيدير يفرغ. Donc profit l'occasion ولا اغتنمت الفرصة باش ننظفو. أنا نستخدم هذا، اكتشفت أقسم بالله هذا ال produit، كما يقولوا، هايل هايل، قد ما نوصف فيه قليل. عنده واحد الريحة وضد البكتيريا، وتاني تينظف مليح بلا ما تديروا ولا قطرة ماء. ترشوا لهذاك ال produit وبداو تمسحوا. المهم تكون المنشفة ولا المنديل اللي تمسحوا به نظيف، نظيف، نظيف قد اللازم باش النتيجة تخرج روعة وما تخليوش البكتيريا داخل الفريجيدير. Voilà, voilà, amek akka tettwayim, nniɣ-awen-d, le produit-agi d awen-d-sneɛteɣ. De toute façon, ad ten-tafem akk di la fin la vidéo, ad ten-id-sneɛteɣ akk s yiɛqel, ad d-ǧǧeɣ akk ismawen-nsen. Wigad-agi d les produits i sxedmeɣ nekkini, i sxedmeɣ nekkini di nettoyage neɣ ma xedmeɣ le ménage, d wigad-agi xeddmeɣ. Surtout wagi frigidaire, ad wen-d-iniɣ, très, très efficace. Ad tesrucceḍ anda hla la tache ad tt-id-ikkes, et en plus yeǧǧaǧa yiwet n rriḥa ack-itt. Dagi, atan kumaṣaɣ akk rriɣ-as i le produit-nni, si syin ad sefḍeɣ tiddukkli, kkseɣ akk les étagères-nni, kkseɣ akk, bdiɣ ad sefḍeɣ akk. Ammus ur yumis ara, mais nekkini chaque semaine sɛeddiɣ-d s le produit-agi, ur ssexdameɣ ni aman, ni l'eau de javel, u yetteffeɣ-d ufrigidaire-inu yecɛel akken qqaren, u yettraḥ d aẓidan. Akkagi ma d-ttɛeddim fell-as chaque semaine, afrigidaire-nwen ad iqqim d ajdid, et en plus ad wen-yeṭṭef aṭas. Dagi ma txedmem l'eau de javel, yettuɣal ufrigidaire d awraɣ. Voilà, axir ad txedmem le produit-agi. Dagi ahan kfiɣ-t irkelli, plasiɣ lxeḍra-inu. Comme afrigidaire-inu yesɛa ukessar leqjer-agi n lxeḍra, en même temps tzemreḍ ad terseḍ les fruits. Donc les boutons-nni ad terrigliḍ kan acu terriḍ di leqjer-nni, ma d les fruits ad teẓẓaẓeḍ le côté les fruits, ma d les légumes neɣ d lxeḍra ad teẓẓaẓeḍ le côté n lxeḍra. Atan le résultat amek i d-yeffeɣ ufrigidaire-inu, yeffeɣ-d d azedgan, u yeffeɣ-d yettraḥ d aẓidan. Donc ad ken-conseilleɣ s le produit-agi, ẓriɣ ad t-id-taɣem, u d-afeɣ ṛṛay-nwen di les commentaires sûr. حبيباتي، هاي لك النتيجة بعد ما كملت الفريجيدير تاعي، خرج يشعل، خرج نظيف. هنايا ال bouton اللي حطيته ولا الزر اللي ضغطت عليه تحت، إلا عندكم فريجيدير كيما تاعي، هذاك الزر إلا حطيتو الخضرة، حطوه في مكان الخضرة، إلا حطيتو فيه الفواكه، حطوه في مكان الفواكه، باش هكذا تحكم لكم الخضرة بزاف. وهكذا سقمت الفريجيدير تاعي بعد ما شرينا شوية خضرة اللي قدرنا عليه، شوية شوية شوية، وهاي لك النتيجة. من الفوق تاني درت له هذاك ال produit ومسحته، شوفوا كيفاش يلمع. خرج، الله الله. Voilà، هنايا دوك تشوفوا كيفاش راني بديت ننظف فيه. ندير كامل ال produit على سطح الثلاجة، ما تخافوش. Au contraire، وين كاين tache تتنحى بالخف. Voilà، داكي بضاد سير دوك فريجيدير سي داخل، c'est bon. ثورا بضاد برا، هانا مشي ديفا نيطوايغ توك سي برا، خاطر أراش ما تلدينا فريجيدير سمسنت سفلى. Donc شي طاح كان ال produit ياكي غاون ديفا غيتبريا أما كهتوايم. Voilà، ثان le résultat مشي ديفا يفغد أشكيت. سلام كان سفايدي مساكي شوية كان سكوا شو إذا ونتبوا. Les produits ني راه نتفهم دي la fin la vidéo. Les produits سخدمة غاساكي. مازال يا ونداوي ال produit سخدمة ماشي produit chimique et la cuisinière، parce que la cuisinière ني راينو استراغا أرايوك produit chimique وهتبرية. أرجوتي دي la vidéo دي هدون هو تويم شو سخدمة la cuisinière ما تنطويا. Voilà، أهني les produits سخدمة غاساكي، وقذ يعجبن مليح. واقي بفريجيدير، هكذا واقي تنيطوايين ياك les surfaces، زعما le bois يستخدم la télé، زعما تخلطي وين مهوان. Donc هنين واقي، voilà. إن شاء الله أد تطفم les marques كاكيا، وثني داغم زريغ بليك وتندمي معنا. حبيباتي، هاهم ليك مواد التنظيف اللي استخدمتهم اليوم لتنظيف المنزل. هذا للأرضية، صانيبو، هذا معطر، هذا ريحته شابة. إن شاء الله راني نشم فيه. وهذاك تاع le bois ولا مليح بالبزاف، وتاع الفريجيدير ما نحكيش عليه، النتيجة شفتوها بعينكم. Donc نتمنى أنكم استفدتم من الفيديو تاع اليوم. نقول لكم خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. اثنين هي les produits سخماغي وساكيا ذوي كذاكيا. إن شاء الله يا ربي هني داوم وتسفيدي ما وذكون وسكسن. قولا يدا ذا ونديني إن شاء الله la vidéo بوساكي تعجبكم. وتثرا كان كولاس j'aime، وتثرا كولاس commentaire. أي دي ساين la vidéo ياكيا. أو نديني جاكم دي لهنا، دي لمان، la vidéo دي هدون إن شاء الله ما يبغاو حنين. باي باي.